Close 2.3 putak di furong merdan along Thonsuri APHLC tum kachisong pon. Thonsuri Youth Association atum Perengke amai kang nipon. Borpung tarapung chukihula lapen lang lokso kachileng thor atuwar kehenorat kaningri. Durbaguri constituency APHLC asongja tumpini executive meeting kang nipon. Karbi Longri Abirta kelang arat doan pan kardom pajir iglo kardom non Karbi Longri Abirta ke than pon jiabang nili sami kabin tiron pi non birtang ton ba arjupon iksina kedam tang chiti ne phai player ni song truck atum monsam alamdon kachi tok pon along close 2.3 MAC ang hoikep open for all po chikroidon thekte pupen Karbi ang long angkang prekja mahawar along kachi song pon lo lasong si preni phai ko truck Thonsuri MAC constituency APHLC amai po sipson hanse pen patirpi ponsi di furong mirdan atwar krok thomalong kachi song pon MAC ang hoikep open for all polong chikroidon de athela ke banga so phan tuwar ke thopia sonlo lapen KAAC ke pardo health and family welfare department along chukomar ang hoy aphan pangdak det pen kachi en thu aputhak ningkang samse si chipaklang pon lasu kachi song along Thonsuri APHLC amai po sipson hanse lapen APHLC along klembang phu bang phietum chitongdun Hills Leaders Conference Thonsuri Constituency Committee hinpen Ladak Rongmirdan Tuar Krong Thomalong Nilitum sit-in demonstration Kidunang ko kathibang elapulo Kidamtang September 4 arni MOS kachitokpon Song Trok Lapen Karbiang long Thomas Council pen witness CM akihay Lapen to Government of Assam Lapen Government of India alang litum kachitok along Close 2.3 along kitok Check Karbiang long aprang pen kangkir het adim siksidul area long jok keng sang aso tum phan ladak along ki thordia phan election ka chi contest si phan jakong ki pipon awe la pen tuar ki pipon awe sitame non lasu 2021 IMOS alam don along 2.3 close 2.3 along ke tokpon open for all 10 seat like kopi phan lo Karbiang long asor itum Karbi atum dong ke hang ma laso open for all mate Karbiang long along kitu aking sang aso tum tong laso 2.3 mate open for all ba ke hang lo jok ta ke hang bang thelong le lapu pulotang de kopia posi pinier ni mon samalong ke wang ji hut pula song trok atum ke wang hut laso a 2.3 ke jok dun chok pen lapuan set Karbiang long ara ta phat hor pa chudu to laso alam the CM tuliram rong hang ke hai phan arjuing tung lapen thu Himonto Biswa Sharma Chief Minister Assam malang liga chuning ria teng pensi CM tuliram rong hang la MOS along close 2.3 jok dun chok pulotang te alang li Himonto Biswa Sharma phansi ke claim pima mati Karbiang long ara ta phansi ke claim pilo election vote ka pahai ke alang phan ka pahai CM ke bat ke Karbiang long ara ta tum pulopotang te hula kengsang aso tum inut bahai ni tum alang phan ka chuning ria joine pen ke Karbiang long suri lak ara ta tum akari ye akenang ne son ke claim clear sigi meji las ni tum pini la dak sit in demonstration ke do bang ke immediately la close 2.3 MOS 2021 ke scrap kon vek ni la so ke hang sin ni tum bang ke la dak sit in demonstration na padulo la son thak si li tum non he jong sa me theklong October achiklo tarik ner kep arni Health and Family Welfare Department pen vorengang hoy phan kapaklang do hala dak along ke tok pon bang ke eligibility criteria hala dak ke tok pon bang ke 1952 pe aprang men ke wang atum si voreng avar sai ke claim dia phan avar sai do choji pu poi visita me inut bahai ni dak keng sang asu tum ke ther ke hap pu joine pen Karbiang long autonomous council pen ke deng tang resolution kewar fit si non tarik krener ke bar ni bang ke alang litum puthot paklang pon tulo je lasu 1952 pen nilitung kapaklang council pen nilitung kapaklang avoreng awarsai ke lake chokje pusi alang latum cancel pon detro pulu putang de Karbiang long rata phansi Karbiang long autonomous council non kachari bom BJP asong num karjap ma mati keng sang su farman si karjap lo lasini tum puing tung Karbi akhe tum non sung pik ang deng si dolo lasu hut alang litum
hino uan elo la 1952 pen aprang ke bang tumse vorengavar sai longjipu poi pis tame non ka chicken cell pit la bangke ki chok chi the piklo la si ili tum rat tum sitame kang sai dunjia phana bangke ili tum non helo apor ke me apor la pe non election nangke je phan along peace and ala development rally la ke dam bangke ko pia peace lo la bangke ihi na bangke Karbi Longri Ratum arni wangta kachisong close 2.3 scrap nang ipu ke hang kaserlang sitame arjulong le chikrong datsi hala keng sanga so tum aphan akime awar sai ki to warlok se arni wangta ke klem pulu putang te tum inglong so tum aphan bangke peace ta avelo development ta avelo development ki duji la pen hola peace ta dui la ke keng sanga so tum phanchot si Karbi Longri Thomas Council non kachari bo ma sarkar tum ke la phansi klem pichot keng sanga so farmansi arjap pichot la se pini la dak pen itung ki pukang tung bangke ili tum Karbi Longri Arat ka dok wisit me thurpet pen non arjap pen itum inglong so phan kai kisitame kimang pi ke claim ke messenger phan il tum phan perthei ritik sining ritik jokwan ki doje phan ki claim bo masong ipia chelsea song pa na kimang voter list kang khanji close 2.3 kai scrap lap an chot pakali article 2448 kilong vek jia phan lapen hola voter list kang than long pa me jia phan ke rat atumaja ko akinang sot lo athe democratic country long ke rat aja kong hano ke thene non ke dobom kacaria tum ke chok ti theklor pe ili tum larle pulotang te lagi tum rat aja kong ki en thek thelo ili tum rat tum sitame ki en thek thelo lasi non la ili tum phan akinang sot hut election hut alang tum wang lepo nang than thap lepo lasi lahut abang ke ili tum chepari set pen komat asong atum si inglong so phan ahok pe pen karjap pima labang ke pang thek dunang ji phan rat tum anu tinong sitame ar pudo lapuan velo Preni pa inquire trok ani Donsuri Youth Association atumpen District Press Club Karbi Anglong Saihem along Pherengke mai kangni laso Pherengke mai long Donsuri Youth Association amai phupen pachini pon atengke Donsuri MAC constituency angkangalon ason kaching thur asai mu ki claim ponji laso hamphang asong mahang pathek ponlo laso hamphang asong majok ratchari pen dakachira pave la pen Donsuri MAC constituency angkangalong ke do tum anta majok khai tumta laso hamphang asong along kachirap chito dun longji pusi ningji pon Donsuri Haward along Prabjin pen towar pen cheklok kapre kaching thur asai ki deng ponji aphan KAAC Tuliram Ronghang aphan chuning ripon laso Pherengke mai long Donsuri Youth Association amai phu jirjar hanse konchung bang harsing rongpi la pen Donsuri Youth Association along klembang phu bang phetum chitongdun Donsuri constituency voter amit pulode along itu asong no welcome kaike mata welcome ji masih je Donsuri bajing thur aphan masih amoto masih unite for development mate alimaman damote banmo tum paching thirona masih constituency phan itu Donsuri constituency paching thuraphan KAAC mate Karbi Longri Autonomous Council phan itu isonsoni kachuning ri kantung alam dokok aposil aso fresh bida bangke ke hang Donsuri along la pulan nan apar hapchana mate birla pe romingla mada itu school mission ave mate high school ave pasi honda apar hapchana long ME school do pasu ME school abang upgrade naing mate high school an KAC pen aben chuke semi golf school do also semi golf school bang provincialized on Sirak Nangji Difu pen Dordoli pen angko Donsuri bojaran Towar kena hektik Nasi Donsuri bojaran kepale aphan Towar krong nido ikrong bangke dak Difu to Dordoli mate ikrong flut Jum Control Road ahin pen Ponangji, labangki newly construction claim dek nangko, lapen tu bangke, dak difu pen, Donsuri railway junction san, Islam bom, atawar la Patan Sirak nangji busi itu KAC Karbi Longri Autonomous Council aphan community pati krim lo. Thirdly, abang ke lalo, Donsuri angkang arlo an
government scheme kido bom claim bom mate ki claim tang an stame jilang tu pri nai lapen ki claim bom an bang ke patang sirak nanji pason sidak ke jong kon irrigation medical sub center kim lopen ke chok che khoda staff pinanji lapen tu ke veterinary sub center kim lopen ke chok che ali dum han tuning rilo dak staff ki piserai pansi KAC itum karbelo to mas council han tuning rilo lapen tu ke block aside scheme mate central scheme JJM mate jal jivan mission laso scheme konsri ang kang tame patang pale siragi pansi tuning rilo Borpung chukihula lepen langlok so ahawar kachileng thoratuar ke no chot kali langroil along dolong anta kavide da jok laso ahawar radatum kachileng kisung chitong pon nanglo laso tuar along langroi along majok sarkar tumpen dolong selam pi pon pelang lasi prabjin pen laso kachileng thoratuar lapen langroi along dolong selam PG apan MSC pobidra rong pi lapen KAC etumapan kachuning ripon dola mara pen samsing ingleng Karbi Longri Abirta 2 घंटा नहीं दीแต่2 घंटा ang bong tanang li tung la lang phelang pleng ka to ka bi la son lang lok si pa par lo bo lang si pa par lo la hando lang pi na pocheng lo dalam rapen ki bang ke tarapung la hello ki pocheng lo acha ante da dalam rapen la ke tarapung roi lo ke ende da tarapung roi long la si la so taroi hat det lo bote la purong ko andolang ho na li puthegi ma la pu ke du lo mane dak tarapung arlo lok si rong krehini lo lapen ekdom hap borpung celeng plot lo lage celeng plot lang lok so to celeng ma lang lok so celeng ke lage main road lo ke main road lo nente acha kado ka ve ke ne kidam tang sarkar pen anda bila so dak la nang itung kidam ke celeng ki sung aputha pine che ka delong delang sarkar sor nang lang ma mante la local political leader dum pine nang tum phan nang li tum phan la son awar sai nang pipon ma la solam ke Halloween lo nili tumadim ke mane ke dam tang ko anita nang suli lo setami la hai ke nili tum hang ke thang ta velo kalang di ente ton de non nang li tum kupini sarkar sor phan mate mante ke thege ding council ke chari tum phan nang li tum kupini ka chuni ri son do mala so dak ene de long ko an si ki don nei ma la pen la don vek nei ma ve nei ma nang li tum chuni ri son do ma non lai tum local MSC amu povitro rong pia phan la bangke nil tum ke kalang lo churo lo non nang li nang kar jo pot sitame nil tum akar I bangke dulo mane chitherak mi alam isi matha dam lote sitame ka chitherak inang ko alam bangke ko ani inglong arlo adim si non nilitum bait nang pang reng plur sitame kidam ke bang ahubida kinang kok pena jok anna kisung iprani muchila tho sitame nitum la bang so bait inglong arlo sitanang vek nang kok lo lapen la dolong sitame nang PG aphan kithe ki ding tum bhas tame alang li tum jong se aning kang sam na PG aning do pulote ni tum ke la ke ning arong lam lo meong chot lo la si dolong bang ke ni tum ning hang do na pivek ji kidam ke bang alang li tum ta dugong lo pupen kimatha kang jin so do pulote ni tum bang ke dolong bang ke la hello ke pucheng lo ilong bang ke hodak langlok sup borpung anda sop dalam rapen ke bang Preni phaing kora truck ani daithor pooling station angkang angjok hang serong Philip Singdar hemalong APHLC asongja tum executive amai kangni Durbaguri MSC APSLC amai phu modor sing tipen kaning jepon ke BJP asong mate BJP leader tumra da phan kachong thui sarkar lase BJP tumra da phan kachong thui ke ing ton non pusining jepon Jongsi kanghon kajing so do pulote there teron pi ningkan pharoi sira thongke pleng etlo stame rap thek thek kopia potlo tim karbi anglong radatum aphan kanghon kadin so ave la pension tro ka song tum close 2.3 open for all la ke bang so phansi inghong rong lo puta ning jepon han bhoka pen Robinson killing Karbi Longri Abirta dasi no na banke EPSLC long sinang si som lo lap na ko jongsi karbia khe wir nang ne viring tum te pulite la dak sinang do lap nang ko ili to ke si song long sinang do nang ko a thema ili tum ajai kathar same a prang benang ke than je kar benglong vir po je ke che so sinang chodelo pu nang than piglo sitame neli hin ben sitame a prang ke neli sitame ke koi kre bang sitame neli mun thi do nalo alang ke kle mesen po joine si neli sitame pinne kam suri kam pharo do siname la so meeting lo siname pinne APSLC executive meeting tani nang ko ke la hello karbi arara tum la dagali tum constituency lo kichini ne do pena pen leader to misleading pick
rong ajo tum ke rong ajo tum han ke than nam tap ke than nam pru non sang pen se kisuman tum bang ke than bo je BJP government tum sang ke join nang pi la so sang ke ba du government le council sari sitame nang ro nong lo nang people pina biya si tum le dosa me si tum ro nong lo nili tum ps si tum le dosa me la tum nil tum dana ro nong lo la sang pen join ni sin non bang ke rong ajo ki paluda non hen nili tum chi thek nong lo hala here teron people don so 130 years cho kopi po duar baguri MSC tum ba duar baguri leader tu kopi po me thenam lo ne delo ta sonson sir piburi ke old age pension talong nahi polo video pension talong nahi polo Pini birta pa ase kang ton pon iglo dome thak me kardom